pikalt koos olnud, me jääsime mõlemad oma asju, aga nüüd me tahes koos koos on ka nii saare. Ja nüüd me tulime siia ja siin on väga korralikud pangalad ja väga, väga mõnus atmosfäär ja head inimesed ja välitööd. Käisime turul ja tegime siia. Ja parem on, me sõitsime ringi saad ja oleme käinud pidudel ja rannas vedelenud. See on siit ideaalne lõppesti selle Aasia reisil, et saad nüüd puhata. See on päris kiire tempo, mina olen palju aidanud ja siis oli üks siit varastunud situatsioon ka, kus mul läks raha ja lõhemõttudeks. Rohkem asju aitab olnud. Aga rääkis, see on väga tore reisikaaslane. Come on and get it.